Wid tid i d-ittwalin TQ5, aql-aɣ ass-agi ilmend n tejmilt i Yidir, akken i nuɣ tannumi yal tikkelt. Tura nruḥ ɣer Fransa. Fransa, yella yiwen akken ilemẓi, d anaẓur aqbayli, s wazal-is, twalam-t-id yakan di TQ5, yesɛa ṣṣut ḥlawen, isefra ḥlawen, aẓawan ḥlawen. Ki Smaɛil Kessay, as-iniɣ i Smaɛil, azul fell-ak a Smaɛil. Azul a Dda Racid, azul i yagi d-yettḥessisen di yal amḍiq. Smaɛil, atan twalaḍ, tura ɛeddan 40 wussan seg wasmi i ɣ-yeǧǧa Yidir, acu, qesdeɣ-ak-id axaṭer walaɣ yiwen akkenni, tejmilt i tesserɣiḍ akkenni Yidir, s wudem akkaki amaynut, neɣ ayen mu neqqar, c'est original, ad tt-id-tesɣmeḍ tura, maca uqbel annect-agi, win yufan, ad d-tiniḍ ugar ki ad d-ittwalin akka di TQ5, imsefriden-nneɣ, d anwa-t Smaɛil Kessay s kra n wawalen kan. Aba Smaɛil Kessay d amdan am yimdanen akkit, ma d agella nmeslay-d ɣef lxedma-inu ahat di lmuziga neɣ deg uẓawan, d yiwen yettɛaraḍen akka ad d-yefk tiktiwin-is s teqbaylit, bien sûr. D akken taqbaylit ad tennerni, neɣ d akken ad ilint tiktiwin timaynutin, voilà, di teqbaylit en général. Ncennu ṣṣenf-agi n rock, country, folk, blues. Donc, taqbaylit tzemreḍ ad tt-txedmeḍ, yiwen am nekk, zemreɣ ad d-iniɣ d akken taqbaylit tzemreḍ ad tt-txedmeḍ akked di les styles. Donc, voilà. Ad tt-txedmeḍ yerna tecbeḥ, yerna tgerrez, voilà. D tidet a Smaɛil. Tecnuḍ yes akk les styles. Donc, nekkini xeddmeɣ, voilà, di le style-agi-nni i k-d-nniɣ, c'est un mélange de, voilà, rock, blues, country, s teqbaylit. Am akken xeddmen wiyaḍ diɣenni. Aṭas i nesɛa n trebbuyaɛ. Ahat ur sen-tefka ara lḥal, balak ahat ad d-binen neɣ acu. Ayagi, ahat ttawil-agi-nni n tilivizyu, ttawilat n ṛṛadyu, ahat d lawan i wakken ad ilint peut-être des émissions unadi, i wakken ad d-skeflen igad ixeddmen justement di lmuziga taqbaylit, neɣ igad ixeddmen du théâtre, du cinéma, voilà, taẓuri en général. D tidet a Smaɛil, taqbaylit. Aṭas i yellan, voilà, mačči ala nekkini. Ahat ffɣeɣ ciṭuḥ balak i usteqsi-inek, mais voilà. Non, yelha, yelha, yelha. Ki d-tenniḍ, Smaɛil, taqbaylit d tamerkantit, tezmer yakk i kullec, yeɛni nezmer ad nexdem yis yakk ayen yellan d taẓuri di ddunit, ama deg uẓawan, akka i d-tenniḍ, yakk les styles, tezmer-asen, tezmer i tussna, tezmer i kullec, yeɛni, tezmer ad tmeslay tadamsa, tezmer ad tmeslay tawennaḍt, tezmer ad tmeslay tatiknulujit, atan ad nettwali ladɣa ilmeẓyen-agi i d-yettnulfun, i d-yessenkaren am keččini deg uẓawan, am kra akkenni ixeddmen akka deg uḥric-agi tasenselkimt neɣ l'informatique, atan simmal ɣer zdat i tleḥḥu teqbaylit, u d ayen yessefraḥen. Akken ur nettɛeṭṭil ara fell-ak. Ur ilaq ara kan ad nḥiz iman-nneɣ. Ur ilaq ara ad nḥiz iman-nneɣ, ad nettwali iman-nneɣ newweḍ ɣer tqacuct, ilaq ad, ma tebɣiḍ, ilaq ad neṭṭeḍ izir n idelsan nniḍen. I wakken, c'est-à-dire, taqbaylit ad tennerni, ilaq ad d-nawi ar idelsan nniḍen le savoir n wigad yelḥan ɣer zdat, i wakken ahat tazwara, peut-être ahat nezmer ad nexdem des traductions, ad nexdem des adaptations s teqbaylit, axaṭer aseggas-agi, win icuban nekk i ttwaliɣ d akken ilaq ad nmuqel timeslayin yelḥan ɣer zdat i wakken ad d-nawi seg-sent tiktiwin. Sina nezmer, c'est-à-dire, ad nexdem lxedma lqayen, axaṭer d tiktiwin i d ṣṣeḥ, d lxedma i d ṣṣeḥ, umbeɛd taqbaylit, c'est-à-dire, ilaq ara teqqim kan, c'est-à-dire, deg icebbaḥ-nni s wawal kan, neɣ di tejmilin kan akkagini sufella. Ilaq vraiment un travail de profondeur. S tidet a Smaɛil, keččini d yiwen i ifehmen tamsalt-agi, ma nettwali acu txeddmeḍ, abrid inǧer-it-id Muḥya, ad d-rnuɣ deg wawal-ik, Muḥya ur d-iqqar, on réinvente pas la roue, ruḥ tagemt-d seg wayen i yellan s iɣerfan nniḍen, err-itt-id ar teqbaylit, déjà, c'est un grand pas, u daɣen d ulaqer ad s-neqqar toujours, mazal axeddim, ulaqer ad s-nini dayen nekfa, non, ur nekfi ara, ur nkeffu ara. Mazal axeddim, u mazal ad telḥu teqbaylit ɣer zdat, ma yella yal yiwen yefka-d amur-is, ama deg uḥric n ssinima, deg uḥric n tẓuri, deg uḥric n tussna, aṭas axeddim, mazal axeddim aṭas, aṭas, yeɛni, akken i s-qqaren nekkini, am tura yebda uxeddim, yeɛni. Nebda ixeddim, voilà. Tura i ilaq justement ad n-créer une plateforme i wakken ad nebdu ixeddim, ma tebɣiḍ. Ad d-nawi ameslay sya ɣer zdat ɣef annect-agi s telqayt. Tura, ɣef wacu i d-ssawleɣ, d tajmilt, mačči bɣiɣ ad d-iniɣ, wi yufan, ad d-tiniḍ aḥulfu i tḥulfaḍ ɣef lmut n Yidir. Nekkini, Yidir, yettqadar ayen ixeddem, d lɛebd yeɣran daɣen, donc, mačči d physiquement, akkagini, nekkini ur t-ssineɣ ara udem ar wudem, jamais mlaleɣ-t, mennaɣ-t, yeɛni, mennaɣ a lukan di t-mlaleɣ, d'ailleurs, la dernière fois, nniɣ-as balak, naqal ad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ, mi yehlek akkenni, ur yi-d-tefki ara teswiɛt, tḥedf-it lmut uqbel ad t-ẓreɣ. Donc, ma d lxedma-s, ulac ur tt-nemlal ara, ulac snitra ahat ur yuzzilen ara iḍudan deg iberdan n tezlatin-is, ama d Baba Inuba, ama d Cfiɣ amzun d iḍelli. Asmi d-nuɣ akk igiṭaren, s tigad akk i nkumaṣi, donc, neḥfeḍ akk deg-sent. Ulac ur necni ara ahat ciṭuḥ akka, neɣ igul winat di tezlatin-is. Donc, lxedma-s, ma tebɣiḍ ad k-iniɣ, mlaleɣ-tt, sliɣ i wayen i yexdem, ɛerḍeɣ ad fehmeɣ, justement, les textes, donc, Yidir, d tiqendert, ma tebɣiḍ, i ilaq ad nezger, justement, ar wayen, c'est-à-dire, yessufuɣen ar tafat, di tektiwin neɣ di tmussniwin, di tmussni en général. Tanemmirt. I wakken ad tgerrez tudert n wemdan, ass-agi nuḥwaǧ imdanen am Yidir. Tanemmirt. Mliḥ, parce que c'est des repères. C'est des repères. Ad tt-nekfu kan s usteqsi aneggaru, Smaɛil, walaɣ-k, tajmilt i txedmeḍ temgarad ɣef tejmilin nniḍen, teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, temlaleḍ akka snat tqucac n tgejda n tezlit taqbaylit tamḥaddit, Yidir d Ferḥat. Amek i k-d-tusa tekti? Ad k-iniɣ, tikti tusa-d spontanément kan. Yeɛni ur xemmemeɣ ara akkagini, c'est-à-dire, mačči s kra uxemmem neɣ s kra winat, comme Ferḥat d Yidir, nekkini ḥesbeɣ-ten, amek ara d-tiniḍ, awal ɛeddaɣ-d deg-s. C'est des repères, tizlatin n Ferḥat akk i s-id-nekker, tizlatin n Yidir. En plus, nutni, ma tebɣiḍ, kkren-d deg yiwet n l'époque i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. C'était l'époque après la guerre mondiale, aṭas n trebbuyaɛ di ddunit kamel i d-innulfan, d akken teẓriḍ, même di tmurt-nneɣ, aṭas n trebbuyaɛ i yellan, comme Imaziɣen Imula, Yugurten, Tagrawla, Abranis, mačči d yiwet ad tt-id-nadder. Aṭas i d-yufraren di lweqt-nni, même di ddunit, l'époque n Peace and Love, donc, ad d-nebder gar-asen les Beatles, Dylan, c'était l'époque anda, c'est-à-dire, il y avait plus de liberté, plus de, donc, c'est une époque nekkini i ḥemmleɣ aṭas. Donc, ma tebɣiḍ, Ferḥat d Yidir wwin-aɣ-d, amek ara d-iniɣ, les fruits n l'époque-nni. Donc, yiwen yecban nekkini, voilà, d sin, akka d-tenniḍ, snat n tqucac di tezlit taqbaylit. C'est des repères. Tura, tizlit-nni, comme rriɣ-as, uriɣ tlata les textes akken d tajmilt i Yidir. Mbeɛd tizlit-nni, à chaque fois, nekkini ttqeṣṣireɣ, akkagini, mais dernièrement, mi yemmut Yidir, akka leɛbeɣ kan akka spontanément, comme tu sais, voilà, walaɣ l'image n Ferḥat d Yidir, akkagini, sur Facebook, xedmeɣ-as un montage, voilà, je l'ai publié sur Facebook. Voilà, aṭas i mi teɛǧeb, et tant mieux. D tidet a Smaɛil, aṭas i mi teɛǧeb, akken i ɣ-teɛǧeb i nekkni, tura, mebɣir leɛḍil, wid tid ur tt-id-walan ara, ur tt-nefki ara tagnit ad tt-id-walin, atan ihi d tagnit TQ5 ad tt-id-sken akka tura, maca uqbel ad nruḥ ad tt-id-nwali, a wi yufan ad d-tiniḍ awal-ik n taggara. Nekkini awal n taggara, lewhi-w, justement, lmendad-iw ad t-rreɣ ar ɣur-wen, kunwi s les médias, yelha, c'est-à-dire, leqdic-agi-nni i tqeddcem, nferḥ aṭas s tilivizyu-agi timaynutin. Donc, awufan, yeɛni, ad ilint akka des émissions, ad yili unadi n usekfel, gigad, c'est-à-dire, surtout i le domaine-agi-nni n la création. Axaṭer llan yimdanen ass-agi-nni di teqbaylit, c'est-à-dire dans leur coin, aṭas i yettɛaraḍen ad xedmen akkagi-nni, ad d-awin tiktiwin tijdidin, timaynutin, xedmen aẓawan yelha, xedmen, ad ten-nencourager i wakken, c'est-à-dire, xaṭer d ixulaf, ass azekka, ula d nutni, ma ɛeddan deg ubrid-agi deg i d-iɛedda Yidir, deg i d-iɛedda Ferḥat, deg i d-ɛeddant trebbuyaɛ nniḍen, ad ilin d'autres styles, ad ǧuǧǧgen, voilà, ixulaf, nuɣal ad nesɛu mačči kan yiwen neɣ sin, kagi-nni comme repère, mais c'est-à-dire, ad teǧǧuǧeg teqbaylit en général. Akka. Donc, ayagi d lxedma, peut-être, les médias, tura atan les réseaux sociaux diɣen, d ayen yelhan aṭas. Et je vous souhaite bon courage i kunwi, yeɛni, i wayen txeddmem, j'espère yis-wen, yis-neɣ, akked wigad, c'est-à-dire, ixeddmen dans leur coin, même si ur myussanen ara, neɣ myussanen kif kif. Ad nselḥeq akk ɣer lebɣi-nneɣ. I lebɣi-nneɣ, bien sûr, d asnerni di teqbaylit. Akka. Tanemmirt-nwen diɣen i leɛraḍa. Tanemmirt-ik i keččini. Tanemmirt. Tanemmirt a Smaɛil, akka, wid tid i d-yettwalin, nruḥ tura, bɣiɣ leɛḍil ad nwali tizlit-agi d tajmilt i s-ixdem Smaɛil Kessay i Yidir s uẓawan n Ferḥat. Attan ɣur-wen. Ɣas asif sawleɣ a yemma, anda telliḍ ttxil-m, susmeɣ muqleɣ yal tama, kra i d-mmugrent wallen d yayla. Ah, yemma, asif yečča-k. Ah, yemma. yessawal.